Pinutong sa pagalitan, maanyag nga namayan. Ang tao ay tinod-anod, buhay maapi-apiyon. The Southern Sea, rich in culture and history, has a vibrant festivity. Let's dance to the beat and be happy. Asan sa pagalian at tundas marian, mag-ipay ginang tanan. Asan sa pagalian sa kalamuan, let us all unite.